E tolu ni vaega ua vaevae ai le feau i le Sapati lenei, e ala mai i le tusi na tatou faitauina. Pe a tepa lau vaai i le tusi na tatou faitauina, o lo o aumaia ai se ata o se tusi. Ma o le taeao lenei, o le a ta iloiloina ai. O le a se feau o le tusi na avatu e le Atua iā Ieremia e tapena ai i taua? Te manao la ia te oe, ta te o faatasi ma au a o faagasolo le feau o lenei Sapati. Vaega muamua o la ta feau ua faaautuina e faapea, Tusi faamalosi. Tusi faamalosi. Ieremia lona mataupu e 29 a o lona fuaiupu muamua seia faagata le 6. Le tusi na tatou faitauina pe a e maitauina, o lo o tomua i ni upu e faapea, O upu nei o le tusi na avatua e Ieremia le perofeta, toe faalogo le Ekalesia. O upu o lo o tomua ai le ta tusi faitau e faapea, O upu nei o le tusi na avatua e Ieremia le perofeta. Pe a tuu i taua i totonu o le siosiomaga o le valoaga lenei. Atonu e tele ni fesili e tulai mai i le leva amata o le valoaga lenei. Atonu e te faapea ifo, o le a lea tusi? A o le a sona uiga? A o ai foi o lo o ave i ai lea tusi? A o le a foi sona mafuaaga ua aumai faapitoa ai lenei tusi? A o ai foi o lo o saini i le tafue o lenei tusi? Ae ta te le i o la mo oe i le loloto o la ta feau i lenei Sapati, seia o ta faasoa muamua lava i le aotelega o le tusi faitau. O le valoaga lenei, na ave e le Alii iā Ieremia e faaoo i lona nuu o lo o faatafea ma faanofo pologa i Papelonia i tausaga e 70. Aisea na faatafea ai le nuu lenei o lo o molimau le Tanielu o lona mataupu e 9? Ona ua liliu ese mai ala o le Atua. Ua le savavali i poloaiga a le Atua ma ua ifo i tupua. O lo o molimau foi le lua le nofoaiga e tupu, a o lona fuaiupu e 36 ma le fuaiupu e 17 e faapea, Fai mai le tala e oo taulelea, atoa ma taupou, atoa ma ulu sinasina, ua tuuina atu e le Atua i o latou lima. Toe faalogo oe ua oe i le fuaiupu lenei, fai mai o taulelea, atoa ma taupou, atoa ma ulu sinasina, ua tuuina atu e le Atua i o latou lima. O se isi ona faauiga na lata mai, o tagata nei o le nuu o le Alii ua faatafea i tausaga e 70 i Papalania, na tuu e le Atua i lima o Papalania i tausaga e 70. Fai mai le tala o faatafea la Iuta ma Ierusalema i Papalania, faaata i lou mafaufau, lagona e oo i le tagata nofo pologa. Lagona e oo i le tagata nofo tautua i se nuu ese. Lagona e oo i le tagata e tautua i se tupu saua. Molimau le Ieremia o lona mataupu e 25, fuaiupu 11, fai mai e avea lenei laueleele uma ma mea gaugau, ma mea faatafunaina, atoa o nei nuu uma foi e auauna i le tupu o Papalania i tausaga e 70. A o auauna tagata nei o le Atua ma nofo pologa i le tupu o Papalania, o le mea mataina ua oe i le tusi sa tatou faitauina. Fai mai a o nofo pologa i tausaga e 70, ae o le taimi lava e tasi, o lo o ua uma ona tapena e le Atua se tusi faamalosi e auala atu i le perofeta o Ieremia. I le Tanielu a o lona mataupu e 9, a o lona fuaiupu muamua ma le lua. Fai mai a o faatafea le nuu nei o le Atua i Papalonia, na molimauina e Tanielu le tusi faitau o tausaga na fetalai ai le Atua iā Ieremia. I le tusi na tatou faitau o le feau, o lo o tatou maitauina ai upu faamalosi o lo o saini ai le Atua o au e faapea, Ia outou fai fale ma nonofo ai, ia totō faatoaga ma aai ai, ia faiāvā ma fanafanau ma ia faatoateleina. Ia outou sailiili mai ia te au ina ia manuia lena ai, auā o lona manuia e fai mo outou. Atonu na faapea ifo ni tagata o le nuu sa faatafea, ia e vaai mai lava ua le lava vā ma fia aai ma pologa i Papalonia ae fai mai lava e fai fale nonofo. Atonu foi na faapea ifo nisi, e leai ni manuia e maua i lea nuu. E i ai taimi o le olaga e te faapea ifo ai i le Atua, pe aisea ua aumai ai au i lea mea. Atonu e i ai taimi o le olaga e te fesili ane ai, Le Atua e, e le o se nofoaga ea lea na ou manao ai? Pe ua e faapea ifo, Le Atua e, aisea ua e tuulafoai mai ai ia te au? A o faatafea tagata o le Atua na tusi le Atua e faailoa i ona tagata, o lo o ia manatua pea i latou. Atonu e lē tutusa lau vaai i le fesauaiga o lau folauga ma le tali mai a le Atua. Ua oe i le taeao lenei, i le fuaiupu 11 o la ta tusi faitau e faapea upu, Aua o au nei, ua ou iloa manatu ou te manatu ai ia te outou, o manatu i le manuia ae le o le mavaega. Vaega 2 la ta feau faaulutalaina i upu e faapea, Tusi faamanatu. Tusi faamanatu. Ua uma ona faamalosi le Atua, ae ua ia toe faamanatu atu i ona tagata, e le gata ina ia fai fale e nonofo, faatoaga e aai ai ma ia sailiili atu ia te ia ina ia manuia lea ai, ae ua ia toe faamanatu foi i ona tagata. A o outou tautua ai i le tupu i Papelonia i o outou mataala, ina ne i faaseseina outou e perofeta pepelo. Aua ne i faalogo i miti, aua e toatele perofeta e faaaogaina lou igoa e vavalo ai mea pepelo. Fai mai a o nofo le Alii Faaola i le mauga o Olive, na o atu ai soo ia te ia ma fesili atu i le Alii e faapea, Ia e fetalai mai ia te i matou, po o afea ia mea, pe se a foi le faailoga o lou maliu mai ma le gataaga o le lalolagi. I le amataga lava o faailoga o le toe afio mai o le Alii Faaola, na ia amata ai upu e faapea e te maua i le Mataio e 24 a o lona fuaiupu e 4. Ia outou ne i faaseseina outou e se tasi. A o e matauina luga o upega tafailagi, e talitonu e te ioe faatasi ma au pe a ou faapea atu, o lo o vevesi luga o upega tafailagi i tapuaiga ma talitonuga eseese. Fai mai le isi e sese le tapuaiga lena, ae tali mai le isi e le ogatusa lou talitonuga ma le Afioga Paia a le Atua. Ma ua toatele tagata ua fai mai, Omai tatou faatu le Ekalesia lenei, o le Atua moni lea ou te lauga atu ai. A o lea ua amata ai le faamanatu a le Atua i ona tagata o lo o nofo pologa i Papelonia. Matau oe ua oe i le taeao lenei, o le nuu lenei o Papelonia, o le nuu e ifo i tupe. Ae o lea ua amata ai le faamanatu a le Atua i ona tagata, ina ne i faaseseina outou e perofeta pepelo. Atonu na faapea nisi, Se le Atua, e faafefea ona matou faalogo i perofeta a matou faalogo i perofeta a Papelonia, o lea matou te nonofo i Papelonia? Ae atonu foi na fesili nisi, E faapea ona matou ifo atu ma faia lou finagalo, o lea matou te nonofo ma tulafono a Papelonia, e togi tagata i totonu o le ogaumu aasa pe a le ifo i tupe? E i ai taimi e tofotofo mai ai mea e tutupu i totonu o siosiomaga ma nofoaga o lo o tatou i ai, ma tauau ai ina galo le Atua ia i tatou. E pei lava o tagata o le Atua sa faatafea i tausaga e 70, na toe faamanatu e le Atua ina ia aua lava ne i faaseseina se tasi e i latou mai le Atua o lo o manatu atu ia te i latou. Ma le vaega mulimuli a le tafeau ua faaautuina e faapea, Tusi o le faamoemoe, tusi o le faamoemoe. Ua uma ona ave le tusi, ua uma ona ave le tusi na saini ai le Atua o au, auala atu i lana perofeta o Ieremia i ona tagata faatafea i Papelonia. E toe faamalosi ai e ui lava ina nofo pologa ma tautua i le tupu o Papelonia, ae o lo o ou manatu ua pea outou. Ua uma foi ona faamanatu ai le Atua i ona tagata, a o faatafea i Papelonia, aua lava ne i faaseseina i latou. Ona tapunia loa lea o le tusi a le Atua, o lo o saini ai le Atua i upu e faapea, O lo o fetalai mai ai le Atua o au. A e matau o oe le Atua o lo o faaaoga le ta tusi faitau, e le o aumaia ai le Atua o lo o faaaoga le faisalamo, le Atua o lo o olo a papa, o lo o malu a papa, ae fai mai o lo o faaaoga le Atua o au, le Atua i totonu o faigata ma puapuaga. Amene le Ekalesia le Atua. Ae ta te le i tapunia la le tusi na saini ai le Atua i ona tagata na faatafea i le 70 tausaga, se i ou toe faatepa tisi lava oe oe. I le amataga o le tusi na ave i tagata o le Atua o lo o faatafea i Papelonia. Ina ua molimauina e Tanielu le tusi ua taunuu atu o lo o maua i le Tanielu o lona mataupu e 9, fuaiupu 1 ma le 2. Ae i le Tanielu lava lea i lona mataupu e 9, i lona fuaiupu e 4, seia faagata i le 12, e te maua ai le tatalo a Tanielu. Fai mai ina ua uma ona faitau Tanielu i le tusi lea na avatu ia Ieremia, na tatalo ai Tanielu i le Atua ma faapea, Le Atua e, ia e faamagalo mai i ou tagata. Le Atua e, ia liliu mai ou fofoga alofa i ou tagata, ua nofo pologa ma faatafea i Papelonia ona o a latou agasala. Te fia faatauaina upu mulimuli o le tatalo a Tanielu, na faapea mai ai Tanielu, Le Alii e, ia e faafofoga mai. Le Alii e, ia e faasagasaga mai, ma e faia lava, aua le faatuatuai ona o lau afio, lou Atua e, auā ua igoa i lou suafa lau aai ma lou nuu. Ina ua uma ona faamalosi ma faamanatu le Atua i ona tagata, na faaiu upu o le tusi a le Atua i upu e faapea, Te manao e liliu i ai lau Tusi Paia, le tatou tusi faitau i le mataupu e 29 o le tusi o Ieremia, a o lona fuaiupu e 11 seia faagata i le 14. Faapea ua maua tatou faitau faatasi. O le fesili e tulai mai, na tali le Atua i le tatalo a Tanielu ina ia alofagia ona tagata? Na faamaoni le Atua i ana upu i lana tusi, na ave i ona tagata o lo o faatafea i Papelonia le 70 tausaga, pe a outou faia ma usitai mai ia te au i lau tusi, ina ia outou fai fale tou te nonofo ai, toto faatoaga tou te aai ai ma saili mai ina ia manuia lena aai. Tou te valaau mai ia te au, ou te faalogo atu ia te outou. Na faamaoni ea le Atua i upu a lana tusi na ave i ona tagata i Papelonia, E sailiili mai outou ia te au, tou te maua foi, pe a outou saili mai ia te au ma outou loto atoa. Na faamaoni ea le Atua i le atoa ai o le 70 tausaga o ona tagata o lo o faatafea i Papelonia, na te faasaolotoina i latou? O le tali moe, ioe, na tali le Atua i le tatalo faatauanau a Tanielu, ina ia alofagia ona tagata. Ioe, ua e na faafofoga le Atua i le valaau atu a ona tagata. E moni ma faamaoni sa faasaoloto e le Atua ona tagata i le maea ai o le 70 tausaga o le tafeaga. E te maua le faamaoniga nei i le tusi o Esera, a o lona mataupu muamua, fuaiupu muamua e faagata i le 4 i le tupu o Kuresa. Fai mai na osofia e le Atua le tupu o Kuresa, ma ia faia ai se tusi e tatala ma faasaoloto ai le fanau a le Atua. Amene. Ioe, ua oe i le taeao lenei, a o le mea sili ona mataina o le tusi na faia e le tupu o Kuresa fai mai e le gata na faasaoloto ma tatala le fanau lenei a le Atua, ae na faanonofo i latou i fale, o fale e i ai auro, e i ai ario ma le oloa. Ou te fia faamatalaina se tala. Na i ai se tamaitiiti e igoa ia Alapati Browning. Na ola ae le tamaitiiti lenei i totonu o se siketi Amerika e taua o Oklahoma. Tuputupu ae le tamaitiiti lenei i lona olaga atoa o ia o se tagata e tae lapisi ma piki le atifai. Se tasi o aso, na taunu ai le mafaufau o le tamaitiiti lenei, e tatau ona i ai se mea, se isi mea e sili atu nai lo le taeina o le lapisi, na ia faia ai se filifiliga e alu i se aoga musika i Amerika. O ia o se tagata tautaua i Amerika i fatumalotu, ma e ova atu ma le 800 pese lotu na tusiaina e lenei tagata. Na molimauina e le tamaitiiti lenei le taua lona lua o le lalolagi ma le feeseeseaiga, le maliliu ma le fano i ola se i vaeane le paia ma le mamalu o lenei Saati. Ma tonu ai i lona mafaufau ma ia tusiaina i se pese faaulutalaina e faapea, This world is not my home. O lalo nei e le o so tatou nuu, e le pine ona mou atu. Ma o lo o lagiina nei e le Ekalesia Aso Fitu ma le faamoemoega sili, o lo o manatu mai le Atua ia te oe ma au, i le alu ai e sauni se mea e nonofo ai i tatou. Oi i le taeao lenei, atonu ou te le iloa atu taua ma fesauaiga o lau savaliga. Ae o le upu moni foi, e te le iloa foi fesauaiga ma faigata o lau savaliga. E pei lava o le nuu a le Atua sa faatafea i tausaga e 70. 70 tausaga o nofo pologa ae sa faasaoloto e le Atua ma faanofo i fale o lo o i ai aua ma alio ma le oloa tele. Ua i le taeao lenei, o tua atu o faigata ma puapuaga ma le le mautonu o lenei lalolagi o lo o tatou i ai, o lo o i ai, o lo o i ai se nuu e fola i auro ma alio ma le oloa tele mo i taua. Ou te fia faaumaina la ta feau i le taeao nei i upu e faapea, Pe a oo mai faigata ma puapuaga, o lo o manatu mai le Atua mo oe, ona o Iesu. Amene. Le a faaiuina le feau i se pese faapitoa.